Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Húð. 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 Stuðningur. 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 Gjöf. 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 Glaða. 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 Hanski. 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 Rétt. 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 Nöyt. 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 Þumalfingur. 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 Hirðir. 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 Í alvöru. Í alvöru. Húð. Húð. Stuðningur. Stuðningur. Gjöf. Gjöf. Glaða. Glaða. Hanski. Hanski. Rétt. Rétt. Naut. Naut. Þumalfingur. Þumalfingur. Hirðir. Hirðir. Sigla. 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 Röð. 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 Veikur. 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 Grím. Grím. Grím.
Krim. Tobak. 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 Sturtu. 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 Öruglega. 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 Hált. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Ætla. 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 Sigla. Sigla. Röð. Röð. Veikur. Veikur. Grím. Grím. Tóbak. Tóbak. Sturtu. Sturtu. Öruglega. Öruglega. Hált. Hált. Skifta um. Skifta um. Ætla. Ætla. Erfiðleikar. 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 Loka. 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 Kler. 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 Gæði. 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 Armur. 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 Fluga. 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 Passavandi. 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 Skrýmsli. Skrýmsli.
Skrimsli. Skrimsli. Áhugamál. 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 Klefi. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Loka. Loka. Gler. Gler. Gæði. Gæði. Armur. Armur. Fluga. Fluga. Passavandi. Passavandi. Skrimsli. Skrimsli. Áhugamál. Áhugamál. Klefi. Klefi. Hljómtæki. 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 Andaðu. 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 Vettvangur. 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 Klukkustund. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Heilla. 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 Útlínur. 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 Gera. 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 Emerald. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Hljómtæki. Hljómtæki. Andaðu. Andaðu. Vettvangur.
Vettvangur. Klukkustund. Klukkustund. Koma á fót. Koma á fót. Heilla. Heilla. Útlínur. Útlínur. Gera. Gera. Emerald. Emerald. Vísa til. Vísa til. Undra. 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 Málmur. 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 Könguló. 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 Verkfræði. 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 Frá. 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 Bónus. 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 Frammistaða. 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 Skólastjóri. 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 Vilt. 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 Afrita. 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 Undra. Undra. Málmur. Málmur. Könguló. Könguló. Verkfræði. Verkfræði. Frá. Frá. Bónus. Bónus. Frammistaða. Frammistaða. Skólastjóri. Skólastjóri. Vilt. Vilt. Afrita. Afrita.
Ferðamaður. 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 Alveg. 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 Takmörk. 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 Froskur. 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 Vöxtur. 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 Alþingi. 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 Bjóða. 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 Bjarga. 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 Veitingastaður. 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 Hvað? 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 Ferðamaður. Ferðamaður. Alveg. Alveg. Takmörk. Takmörk. Froskur. Froskur. Vöxtur. Vöxtur. Alþingi. Alþingi. Bjóða. Bjóða. Bjarga. Bjarga. Veitingastaður. Veitingastaður. Hvað? Hvað? Kabli. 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 Snara. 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 Dýr.
Dýr. Tákna. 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 Drög. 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 Olósk. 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 Hrískrjón. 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 Lengur. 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 Myrkur. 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 Kabli. Kabli. Snara. Snara. Dýr. Dýr. Tákna. Tákna. Drög. Drög. Olósk. Olósk. Hrískrjón. Hrískrjón. Lengur. Lengur. Myrkur. Myrkur. Máltíð. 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 Heiðarleiki. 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 Menga. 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 Prófessor. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Krabbi. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sveifla. Sveifla.
Sveifla. Sveifla. Varið. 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 Dýragarðinum. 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 Máltíð. Máltíð. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Menga. Menga. Prófessor. Prófessor. Annað hvort. Annað hvort. Krabbi. Krabbi. Einbeita sér. Einbeita sér. Sveifla. Sveifla. Varið. Varið. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Bank. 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 Efni. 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 Viðauka. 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 Myndavél. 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 Svara. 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 Stormur. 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 Och. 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 Lua. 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 Breyting. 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 Heimsækja. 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 Bank. Bank. Efni. Efni. Viðauka.
Viðauka. Myndavél. Myndavél. Svara. Svara. Stormur. Stormur. Og. Og. Lúa. Lúa. Breyting. Breyting. Heimsækja. Heimsækja. Mistnotkun. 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 Blása. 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 Eia. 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 Náttúrulegt. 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 Þjást. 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 Stimpill. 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 Neðst. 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 Skoðun. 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 Byssu. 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 Pilla. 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 Mistnotkun. Mistnotkun. Blása. Blása. Eia. Eia. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Þjást. Þjást. Stimpill. Stimpill. Neðst. Neðst. Skoðun. Skoðun. Byssu. Byssu. Pilla. Pilla.
Háskóli. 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 Ljón. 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 Samina. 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 Hringur. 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 Bundin. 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 Öðruvísi. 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 Blóð. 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 Fljóta. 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 Neikvætt. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Háskóli. Háskóli. Ljón. Ljón. Samina. Samina. Hringur. Hringur. Bundin. Bundin. Öðruvísi. Öðruvísi. Blóð. Blóð. Fljóta. Fljóta. Neikvætt. Neikvætt. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Útskrifast. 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 Það. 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 Vel. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Rólar. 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 Opinber. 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 Dauður. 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 Þú Við hliðin á. Útskrifast. Útskrifast. Það. Það. Vel. Vel. Fylgja. Fylgja. Rólar. Rólar. Opinber. Opinber. Dauður. Dauður. Um. Þú. Þú. Við hliðin á. Við hliðin á. Hetja. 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 Temja. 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 Umrita. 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 Alvarlegt. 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 Efst. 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 Líffæri. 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 Alþjóðlegt. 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 Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Dýrmætur. Stofnunarinnar. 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 Úlfur. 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 Hetja. Hetja. Temja. Temja. Umrita. Umrita. Alvarlegt. Alvarlegt. Efst. Efst. Líffæri. Líffæri. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Dýrmætur. Dýrmætur. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Úlfur. Úlfur. Sjá. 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 Forvitin. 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 Hjónaband. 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 Guðrækni. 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 Yfirborð. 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 Jarða. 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 Blöðr. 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 Sársauki. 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 Útsending. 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 Lykt. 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 Sjá. Sjá. Forvitin. Forvitin. Hjónaband.
Hjónaband. Guðrætni. Yfirborð. Jarða. Blöðru. Sársauki. Útsending. Lykt. Rust. Samvinnu. Hraður. Tilgangur. Upphrópunar. Teikna. Máttur. Vinna. Hönnun. Ríða. Rust. Samvinnu. Hraður. Tilgangur. Upphrópunar. Teikna. Máttur. Vinna. Hönnun. Ríða.
Tilraun. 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 Ár. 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 Undirrita. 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 Járn. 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 Hátíð. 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 Sauðfé. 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 Ken. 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 Neta. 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 Dögun. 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 Leiðtogi. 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 Tilraun. Tilraun. Ár. Ár. Undirrita. Undirrita. Járn. Járn. Hátíð. Hátíð. Sauðfé. Sauðfé. Ken. Ken. Neta. Neta. Dögun. Dögun. Leiðtogi. Leiðtogi. Von. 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 Möir. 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 Skifta. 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 Stangir. Stangir. Stangir.
Stanker. Adelante. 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 Kenna. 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 Nu. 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 Kynlíf. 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 Sitja. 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 Gróft. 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 Von. Von. Meir. Meir. Skipta. Skipta. Stanker. Stanker. Adelante. Adelante. Kenna. Kenna. Nú. Nú. Kynlíf. Kynlíf. Sitja. Sitja. Gróft. Gróft. Arkitekt. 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 Áfram. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Villa. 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 Allt. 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 Stolt. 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 Vanrækslu. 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 Þjóta. Þjóta.
Þjóta. Þjóta. Sammála. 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 Ráðgáta. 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 Arkitekt. Arkitekt. Áfram. Áfram. Rugla saman. Rugla saman. Villa. Villa. Allt. Allt. Stolt. Stolt. Vanrækslu. Vanrækslu. Þjóta. Þjóta. Sammála. Sammála. Ráðgáta. Ráðgáta. Hætt. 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 Endurvinna. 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 Regla. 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 Þorp. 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 Lítra. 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 Rólegur. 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 Punt. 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 Kostningar. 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 Skartgripir. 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 Hjól. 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 Hætt. Hætt. Endurvinna. Endurvinna. Regla.
regla þorp þorp lítra lítra rólegur rólegur punt punt kostningar kostningar skartgripir skartgripir hjól hjól standa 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 sprengja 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 kipper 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 skinsamlegt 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 minna á minna á minna á minna á setning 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 sjávar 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 öldungur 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 læknir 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 mengun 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 standa standa sprengja sprengja kipper kipper skinsamlegt skinsamlegt minna á minna á setning setning sjávar sjávar öldungur öldungur læknir læknir mengun mengun
Steik. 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 Nákvæmlega. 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 Súrefni. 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 Handrit. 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 Keppninni. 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 Vitlaus. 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 Viðskiptavinur. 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 Uppáhalds. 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 Saltur. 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 Hæpni. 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 Steik. Steik. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Súrefni. Súrefni. Handrit. Handrit. Keppninni. Keppninni. Vitlaus. Vitlaus. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Uppáhalds. Uppáhalds. Saltur. Saltur. Hæpni. Hæpni. Ömurlegt. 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 Sjúkdómar. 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 Reikistjarna. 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 Fyndið. Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Miskilja. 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 Pakki. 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 Dós. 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 Saman. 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 Skafa. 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 Bók. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Reikistjarna. Reikistjarna. Fyndið. Fyndið. Miskilja. Miskilja. Pakki. Pakki. Dós. Dós. Saman. Saman. Skafa. Skafa. Bók. Bók. Ástand. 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 Hvorki. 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 Erfðafræðilega. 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 Samstarfsaðili. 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 Hljóður. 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 Búnaður. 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 Könn. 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 Flak. Flak.
flak flak aðstoð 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 deyð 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 ástand ástand hvorki hvorki erfðafræðilega erfðafræðilega samstarfsaðili samstarfsaðili hljóður hljóður búnaður búnaður könn könn flak flak aðstoð aðstoð deyð deyð verkfræðingur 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 vopn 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 hveiti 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 blautur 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 alvöru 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 borð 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 innbyggður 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 mannfjöldi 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 fyrirfram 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 Kylfu. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Vopn. Vopn. Hveiti
hveiti. Blautur. Blautur. Alvöru. Alvöru. Borð. Borð. Innbyggður. Innbyggður. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Fyrirfram. Fyrirfram. Kylfu. Kylfu. Snúa. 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 Hár. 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 Prinskessa. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skáp. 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 Smetla. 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 Stökk. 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 Bilen. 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 Hljónemi. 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 Greiði. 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 Snúa. Snúa. Hár. Hár. Prinskessa. Prinskessa. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Skáp. Skáp. Smetla. Smetla. Stökk. Stökk. Bílinn. Bílinn. Hljónemi. Hljónemi. Greiði. Greiði.
Saga. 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 Fylla. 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 Ól. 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 Dauða. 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 Tæki. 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 Superman. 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 Skilaboð. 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 Gildi. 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 Deila. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Saga. Saga. Fylla. Fylla. Ól. Ól. Dauða. Dauða. Tæki. Tæki. Superman. Superman. Skilaboð. Skilaboð. Gildi. Gildi. Deila. Deila. Benda á. Benda á. Fyrirvara. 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 Vevja. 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 Lífið. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Ómskoðun.
Ómskoðun. Apa. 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 Skór. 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 Orka. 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 Kvolpur. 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 Sap. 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 Skipa. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Vefja. Vefja. Lífið. Lífið. Ómskoðun. Ómskoðun. Apa. Apa. Skór. Skór. Orka. Orka. Kvolpur. Kvolpur. Sap. Sap. Skipa. Skipa. Sulta. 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 Herferð. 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 Setja. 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 Verkefni. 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 Svo. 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 Athygli. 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 Við. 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 Hringja. Hringja.
Hringja. Hringja. Körfubolti. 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 Trúverðug. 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 Sulta. Sulta. Herferð. Herferð. Setja. Setja. Verkefni. Verkefni. Svo. Svo. Athygli. Athygli. Við. Við. Hringja. Hringja. Körfubolti. Körfubolti. Trúverðug. Trúverðug. Óþolinn. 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 Sendingu. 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 Læsa. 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 Skáldsaga. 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 Neðanjörðarlest. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Skýjakljúfur. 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 Skóla. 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 Upp. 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 Hellir. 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 Óþolinn. Óþolinn. Sendingu. Sendingu. Læsa.
Læsa. Skáldsaga. Skáldsaga. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Skóla. Skóla. Upp. Upp. Hellir. Hellir. Kröku. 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 Sorp. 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 Hugsa. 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 Gestgjafi. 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 Staða. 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 Fótur. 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 Sjómaður. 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 Sönnun. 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 Einstakt. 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 Renna. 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 Kröku. Kröku. Sorp. Sorp. Hugsa. Hugsa. Gestgjafi. Gestgjafi. Staða. Staða. Fótur. Fótur. Sjómaður. Sjómaður. Sönnun. Sönnun. Einstakt. Einstakt. Renna. Renna.
Kallaður. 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 Af. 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 Leiðangur. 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 Krakki. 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 Einkennandi. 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 Kanna. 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 Fólk. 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 Flugmaður. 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 Snúningur. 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 Ímyndunarafl. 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 Kallaður. Kallaður. Af. Af. Leiðangur. Leiðangur. Krakki. Krakki. Einkennandi. Einkennandi. Kanna. Kanna. Fólk. Fólk. Flugmaður. Flugmaður. Snúningur. Snúningur. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Hefðbundin. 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 Baka. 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 Kvost. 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 Tegund. Tegund. Tegund.
Tegund. Árangur. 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 Til. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fangelsi. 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 Minstur. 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 Heimsálfu. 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 Hefðbundin. Hefðbundin. Baka. Baka. Hvort. Hvort. Tegund. Tegund. Árangur. Árangur. Til. Til. Aftur á bak. Aftur á bak. Fangelsi. Fangelsi. Minstur. Minstur. Heimsálfu. Heimsálfu. Verð. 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 Leikskóli. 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 Ævintýri. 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 Ósammála. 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 Ský. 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 Kvarta. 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 Nauðsynlegt. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði.
Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Undrandi. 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 Verð. Verð. Leikskóli. Leikskóli. Ævintýri. Ævintýri. Ósammála. Ósammála. Ski. Ski. Kvarta. Kvarta. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Undrandi. Undrandi. Höll. Höll. Skína. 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 Vinnustofa. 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 Skjár. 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 Vaskur. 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 Þétt. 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 Engin. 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 Viðskipti. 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 Framtíð. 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 Kvittun. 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 Klukka. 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 Skína. Skína. Vinnustofa. Vinnustofa. Skjár.
Skjár. Vaskur. Vaskur. Þétt. Þétt. Engin. Engin. Viðskipti. Viðskipti. Framtíð. Framtíð. Kvittun. Kvittun. Klukka. Klukka. Eftirfylgni. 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 Skilurði. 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 Fæðing. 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 Þyrla. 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 Bros. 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 Hætta. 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 Íbúa. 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 Vélmenni. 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 Félagsleg. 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 Bí. Bí. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Skilurði. Skilurði. Fæðing. Fæðing. Þyrla. Þyrla. Bros. Bros. Hætta. Hætta. Íbúa. Íbúa. Vélmenni. Vélmenni. Félagsleg. Félagsleg.
Hækka. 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 Passa. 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 Láta. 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 Á. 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 Fjórðungur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Aðskilja. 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 Heill. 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 Lítið. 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 Vellinum. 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 Hækka. Hækka. Passa. Passa. Láta. Láta. Á. Á. Fjórðungur. Fjórðungur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Aðskilja. Aðskilja. Heill. Heill. Lítið. Lítið. Vellinum. Vellinum. Antvarpa. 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 Skell. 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 Kurtis. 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 Virðast. Virðast. Virðast.
Byrðast. Álfur. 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 Þjórfé. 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 Klón. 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 Veðurfar. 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 Bifreið. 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 Eiginmaður. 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 Antvarpa. Antvarpa. Skell. Skell. Kurtis. Kurtis. Byrðast. Byrðast. Álfur. Álfur. Þjórfé. Þjórfé. Klón. Klón. Veðurfar. Veðurfar. Bifreið. Bifreið. Eiginmaður. Eiginmaður. Svar. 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 Hjálm. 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 Nema. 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 Gelta. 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 Vísindaleg. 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 Hlutverki. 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 Fyrirkomulag. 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 Verja. Verja.
Verja. Verja. Vegfarandi. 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 Tá. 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 Svar. Svar. Hjálm. Hjálm. Nema. Nema. Gelta. Gelta. Vísindaleg. Vísindaleg. Hlutverki. Hlutverki. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Verja. Verja. Vegfarandi. Vegfarandi. Tá. Tá. Grás. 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 Skelfilegt. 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 Unsa. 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 Fallíf. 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 Heimurinn. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Villtur. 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 Ljómandi. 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 Nutta. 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 Meida. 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 Grás. Grás. Skelfilegt. Skelfilegt. Unsa.
Unsa. Fallíf. Fallíf. Heimurinn. Heimurinn. Safna saman. Safna saman. Villtur. Villtur. Ljómandi. Ljómandi. Nutta. Nutta. Meða. Meða. Tengingi. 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 Hlusta. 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 Austur. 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 Skarpur. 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 Öskra. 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 Hrista. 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 Dúf. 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 Eiturlif. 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 Aðskilnaður. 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 Meiðsli. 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 Tengingi. Tengingi. Hlusta. Hlusta. Austur. Austur. Skarpur. Skarpur. Öskra. Öskra. Hrista. Hrista. Dúf. Dúf. Eiturlif. Eiturlif. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Meiðsli. Meiðsli.
Umhverfi. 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 Líka. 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 Samband. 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 Þekki. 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 Syngja. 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 Framleiðandi. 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 Varlega. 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 Þörf. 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 Kafbátur. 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 Rúlla. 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 Umhverfi. Umhverfi. Líka. Líka. Samband. Samband. Þekki. Þekki. Syngja. Syngja. Framleiðandi. Framleiðandi. Varlega. Varlega. Þörf. Þörf. Kafbátur. Kafbátur. Rúlla. Rúlla. Ræða. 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 Meðvitað. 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 Samþykkja. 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 Vináttu. Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Geimskip. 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 Sýnishorn. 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 Ríkisborgari. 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 Djúft. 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 Tilni. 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 Meðlimur. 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 Ræða. Ræða. Meðvitað. Meðvitað. Samþykkja. Samþykkja. Vináttu. Vináttu. Geimskip. Geimskip. Sýnishorn. Sýnishorn. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Djúft. Djúft. Tilni. Tilni. Meðlimur. Meðlimur.